Musica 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 Uè bro! Ci sei? Sì bro Ci sono Sì, ben acceso Dai porca miseria, ti voglio carico e non t'azzardare a scappare come hai fatto l'altra volta Sì Ma cos'era? Che cosa? Vabbè, fa nulla Comunque oggi, oh, facciamogli il culo a sti nabetti Facciamo vedere chi comanda Sai che ti dico? Hai ragione bro, oggi spacchiamo tutto Ottimo così bro Così ti voglio, cavolo Ti voglio perfetto oggi Ok bro dai, pusciamo Volevo dire, andiamo a prendere quei nabetti Dai Ok bro, sono pronto Ma che succede? Ma che è sto lag? Ma bro, ma quale lag? Questo lag Ma va, tranquillo Madò, ma che è? Ma si ferma il tempo Dai bro, pusciali, pusciali Dai, vai, vai, ora li puscio come si deve Dai, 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 bro, dai Bro Bro E' crasciato E' crasciato E' crasciato E' crasciato? Ma io, ma io basta Ma io non ci sono più con questo qua, ma che palle Ma va a cagare Ma basta Grazie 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 Grazie